Dahito nga kanta ket isagsagot ko kini advisor Doktora Marilyn Means iti Las Vegas, USA. This is for you, madam. Hope you like it. I love you, di mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo malaglagip ka tay panek-nek ko inaputno ken ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. I love you, di mensahe para ken ka sa dinuman ti ayun mo malaglagip ka nay panek-nek ko kinapudno ken ka adi ka malipatan ito'y biyag ko. Di pa nagmaymaysak, di mas paalan to'y iling ko. Kumusta nga taniyay ayatek, kun kunatay to'y puso, umanay laingen, nga agpekladawan mo, nga isut mangipapasag, to'y iliw ko. This is for you, advisor Dr. Marilyn Means of Las Vegas, USA. Thank you very much for watching, guys. From Liwliwakun Rayaw, OFW's Ilocano Facebook page. With yours truly, Roderick Ben Molina. I love you, di mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo malaglagip ka nay panek-nek ko kinapudno ken ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. Di pa nagmaymaysak, di mas paalan to'y ilaw ko. Kumusta nga taniyay ayatek, kun kunatay to'y puso, umanay laingen, nga agpekladawan mo, nga isut pangipapasa, to'y iliw ko. Di pa nagmaymaysak, di mas paalan to'y iliw ko. Kumusta nga taniyay ayatek, kun kunatay to'y puso, umanay laingen, nga agpekladawan mo, nga isut pangipapasa, to'y iliw ko. Di pa nagmaymaysak, di mas paalan to'y iliw ko. Kumusta nga taniyay ayatek, kun kunatay to'y puso, umanay laingen, nga agpekladawan mo, nga isut pangipapasa, to'y iliw ko. Nga isut pangipapasa, to'y iliw ko. Happy watching, guys. Thank you very much.